Babette avait presque toujours vécu entourée de montagnes, de lacs et de brumes douces. Annecy était sa ville, son écrin, son refuge. Les hivers y étaient poudrés, les étés baignés d'un calme lumineux, et les balades au bord du lac avaient quelque chose de sacré. Pourtant, après des années à ressentir au fond d'elle un appel mystérieux, elle et son mari avaient décidé de s'installer sur l'île de la Martinique, dans les Caraïbes, pour être en connexion avec l'océan. Là-bas, tout était différent. Le vent ne portait pas les mêmes parfums, la lumière n'avait rien de laiteux, elle était vive et franche. Le ciel semblait plus vaste et la mer. Ah, la mer, elle chantait une langue qu'elle ne connaissait pas encore, mais qu'elle avait immédiatement reconnue. Un chant ancien, doux et puissant, comme un berceau liquide pour son âme un peu cabossée. Ce matin-là, Babette se leva tôt. Il était à peine 5 heures. Le soleil n'avait pas encore entamé sa danse de feu. Son mari dormait paisiblement. Elle, en silence, enfila une robe légère avec des motifs fleuris. C'était une robe qu'elle avait dénichée dans une petite boutique dans le bourg de Sainte-Anne. Elle attrapa sa serviette et sortit à pas feutrés. Une envie irrésistible la poussait vers un lieu dont on lui avait parlé la veille. La plage de Grand'Anse d'Arlé. Une baie courbe, bordée de cocotiers, où, disait-on, les tortues venaient danser avec les nageurs. Elle voulait les rencontrer. La route jusqu'à la plage était bordée de bougainvilliers, d'hibiscus éclatants et odorants. Le soleil, paresseux, commençait à étirer ses rayons au-dessus des collines verdoyantes. Babette marchait lentement, inspirant profondément l'odeur sucrée du matin tropical. À chaque pas, elle se rapprochait d'elle-même. Arrivée sur la plage encore déserte, elle resta un moment sans bouger, face à la mer, silencieuse. Les vagues venaient lécher le sable beige avec une douceur hypnotique. L'eau turquoise brillait déjà comme un miroir enchanté. Elle ôta ses sandales, laissa sa robe glisser à terre et s'approcha de l'eau. La mer, tiède comme un bain d'enfant, l'accueillit dans une étreinte tendre. Elle s'enfonça lentement, savourant la sensation unique du sel sur sa peau, la légèreté qui s'installait dans ses muscles. Elle nagea, longtemps, s'éloignant de la plage, sans but, sans tension. Simplement, elle se laissa porter. Le monde s'effaçait. Il ne restait que le va-et-vient de l'eau, le frottement soyeux sur ses bras, le soleil qui montait doucement et l'écho profond de sa respiration. Puis un frémissement, un mouvement. Sous elle, une ombre mouvante. Elle s'arrêta net, retint son souffle. La silhouette s'approcha lentement, comme si elle aussi venait par curiosité. Une tortue, grande, majestueuse. Son dos était une mosaïque brune en or, une carapace patinée par les années. Chaque écaille semblait raconter une histoire. Son regard, d'un noir profond, était d'une sérénité troublante. Elle nageait sans hâte, chaque battement de nageoire ample et souple dessinant des arabesques dans l'eau translucide. Babette se laissa couler doucement sous la surface, les yeux grands ouverts, fascinée. La tortue ne fuyait pas, elle tournait autour d'elle, lentement, la frôlant presque parfois. C'était comme une danse, un ballet silencieux, hors du temps. Pendant de longues minutes, elles restèrent là, à quelques mètres l'une de l'autre, comme deux âmes reconnaissantes. Babette sentait son cœur battre fort, mais sans peur, plutôt une émotion douce, un émerveillement pur, presque enfantin. Elle aurait voulu lui parler, lui dire merci, lui demander d'où elle venait, ce qu'elle avait vu, dans quelle mémoire liquide elle nageait depuis toutes ces années. Mais il n'y avait pas besoin de mots. La tortue la regarda un instant, fixement, et dans ce regard, Babette crut sentir quelque chose d'indicible, comme une invitation à ralentir, à vivre au rythme du monde naturel, à s'alléger des poids invisibles. La mer dansait autour d'elle,
La lumière du soleil perçait l'eau en lancers dorés, créant une cathédrale liquide. Des petits poissons argentés passaient furtivement entre elles, dessinant des éclats mouvants sur le sable clair. Le temps semblait suspendu. Puis la tortue remonta lentement à la surface. Babette la suivit. À quelques centimètres, elle entendit le souffle de l'animal, puissant et paisible à la fois, un souffle de vie millénaire. Elles restèrent ainsi, côte à côte, à flotter dans la mer ouverte. Et Babette, pour la première fois depuis très longtemps, se sentit pleinement là, vraiment vivante. Reliée, elle murmura « Merci ». La tortue plongea doucement, disparaissant dans les reflets. Une larme salée glissa sur la joue de Babette. Elle rejoignit la plage. Ses pas s'enfonçaient doucement dans le sable tiède, encore imprégné de la fraîcheur de la nuit. Avant de s'allonger, Babette s'accroupit lentement et ferma les yeux. Elle plaça une main sur son cœur, l'autre sur son ventre, et laissa sa respiration trouver un rythme doux et régulier. Inspirez, expirez. Elle prononça intérieurement un mot simple comme un mantra. Présente. À chaque souffle, elle sentait ses épaules s'abaisser, son front se lisser. Elle resta ainsi quelques minutes, méditant en silence, bercée par les bruits de la mer et le souvenir vibrant de la tortue. Puis apaisée, elle s'allongea sur sa serviette, à l'ombre d'un amandier. Alors qu'elle fermait les yeux, un souvenir remonta comme une bulle douce, celui d'une méditation guidée qu'elle avait écoutée autrefois au bord du lac d'Annecy. La voix murmurait « Imagine que tu flottes dans une mer chaude, entourée de lumière. » À l'époque, c'était un exercice abstrait. Maintenant, elle le vivait, pour de vrai. Elle se mit à recréer intérieurement la scène vécue quelques instants plus tôt. Elle visualisait la tortue, son regard calme, le mouvement lent de ses nageoires. Elle se laissait bercer par cette image. Elle sentit son souffle s'allonger naturellement. Une sensation étrange de flotter encore, même allongée sur la terre ferme, comme si son corps était encore en mer, encore en lien avec le vivant. Chaque respiration l'enfonçait un peu plus dans une détente précieuse. Elle imagina que l'énergie de la mer s'écoulait doucement en elle. À chaque inspiration, elle accueillait la paix. À chaque expiration, elle laissait partir les tensions, les souvenirs trop lourds, les pensées inutiles. Son ventre se soulevait lentement comme une barque qui suit le ressac. Elle était là et ailleurs à la fois, sur le sable, mais aussi dans l'eau, ancrée et portée, présente et vaste à la fois. Tout devenait simple, tout devenait juste. Les yeux mi-clos, le corps encore salé, elle se laissa envelopper par l'instant. Chaque bruit devenait musique. Les vagues lentes, le cri lointain d'un oiseau, le bruissement léger des feuilles, les pélicans qui plongeaient dans la mer pour attraper leur repas. Le soleil filtrait à travers les branches, dessinant des ombres douces sur sa peau. Sa respiration ralentissait. Elle sentait son ventre monter et descendre paisiblement. Des images flottaient dans son esprit, son enfance en Normandie, sa vie à Annecy, le froid des hivers d'avant, et maintenant cette mer chaude, cette tortue silencieuse, cette terre volcanique au parfum de canne et d'algues. Elle ferma les yeux, un frisson de gratitude la traversa, comme si la nature, dans un geste maternel, venait de la serrer contre son cœur. Babette s'abandonna totalement à cet instant de repos, son dos, son ventre, ses bras, ses jambes, tout se relâchait. Son visage s'adoucissait, les pensées ralentissaient, comme des feuilles emportées doucement par le courant. Elle n'avait plus rien à faire, plus rien à prouver, juste à être là, présente, vivante,
Et peu à peu, la chaleur du soleil, le bercement du vent et le souvenir des tortues tissèrent un cocon de sommeil autour d'elle. Le souffle paisible, le cœur tranquille, autour d'elle, le monde continuait son murmure. Les vagues venaient mourir doucement sur le sable. Un colibri passa suspendu un instant devant une fleur d'hibiscus, avant de disparaître dans la lumière. Le ciel d'un bleu tendre veillait sur elle, la mer scintillait comme un miroir de rêve. Sur la plage de Grand'Anse d'Arlé, Babette s'endormit en souriant. Peut-être nageait-elle encore quelque part dans un rêve doux, où la tortue venait encore la saluer. Peut-être flottait-elle entre deux eaux, bercée par la mémoire ancienne de l'océan. Elle ne savait plus vraiment si elle dormait ou si elle rêvait, mais ce qu'elle savait, c'est que quelque chose en elle s'était réconcilié. Elle savait qu'à chaque fois qu'elle fermerait les yeux, elle pourrait revenir ici, sur cette plage, à cette heure précise où tout devient doux, où le corps flotte, où les tortues dansent.